Namai gu devotion ge anui ’ngking sam gai de rabe sambam zene, milung ge mâ kaningbe gu herei ze duibe kacheube lam ge ’ngking sam ra de lei. Hera sambam pakenabe Korinthme peruak 10 gu pedum 5 gene acheu ze rang lei. Samtube ramme benai kedi zaitewbe zat leine, chi Hera je chî ra tewnambe ramme anui ne tew ’ngga ze mâ mâ kaningbe tak leine ze Khrista kuâ pheu rabe gu kebang kangge chui gai bei de lei, cheu lei. Hera je nei lume, ’nnum lume, Hera name changme, anui ’nteube na ze ane, Hera siabe peu Satan ne peteureime de lei ze riam gai ze herei tew ra hangge ’ndupat kai ’ndibe kau de lei. Chidaze pehî ’nsangne ge anui Satan je hereitewme dui lei. Anui teureipeu, anui du herei tew ra ’ndaigumbe tak gene tew wang meibe chî mak ze, kane tew ze ’nggi rabe pampuipeu ze la lei kacheube ze railangbe anui chi ke lei. Zai chipau gu herei ze ’ndaigene tew ’ngkie ze tew ’ndi lang lau za, anui peî ge, anui lung ge mâ kaningbe gene hereitew de lei. Zai chize herei pung de lei. Hereitewbe bam ze, apau chui gene hedau lu ze hereitew de lei kacheube ga de lei kane, mi peî ge, mi dage mâ ning patbe, pezat kecham kecham ning patbe ze, Hera siabe peu ne mi dage ling gai ze, mi peî ge ’mpau gai ze, ning gai ze, ling gai ze, anui chige, mi peî ge mâ kaningbe, mi lung ning gene, chize herei duichube, hereitewbe bam chang ze, chige mâ kibe ning zai, herei dui gu, chige kesiabe ramme ning pa ’ngkie zai, herei duilakbe kau de rabe chang gu lei. Chi kemakbe lungning leine sautau lu ze, Khrista kuâ pheu ra, zai Hera ne anui zu tei ’nrak time chang ra hangge, milung sapkaibe gene anui herei dui ra du chang dui lei. Chipau herei pung ze mi peî mi mâ ning ge ze Satan ne kesiabe lungsui leine, pa ne Hera sam nai hezuâ makbe tak leine ze ling gai bam gu lei, ketei gai bam gu lei. Chize pezatbe ze Hera sam nai hezuâ makbe ramme ning pat bam gu lei. Miramme gu kebang chang mak ze mi ne misui mi ning gene, daikau ze, tew ra mei seube ze mi ning kepa ra hangge Hera ne anui hangge pei gai la lei. Chipau ziegene du anui Hera du tu ze misui bam ke lei. Hera sam nai hezuabe, hezuâ gai makbe lungning ramme anui ning mak ra. Hera sam nai kahezuabe lungning ramme ze ning lu ze bam ra. Zai Hera ka'nggiabe nai mâ kibe ramme keda gai ze, keda gai dibe ramme ze anui ning tau ze, anui Hera du tuâ ze bam ra lei. Miramme hangge, ’ndaigum ze kahingnambe chang ra mei be du anui ning ze, pehî ’nsangne ge Hera hangge pehî chakpat kai ze bam rabe ze anui deu de lei. Acheu mak ti zai ane Hera siabe ne mâ kesiabe mi peî ge kesiabe ning pat ze, kemakbe ning pat ze, zai miramme du ’nnum ka'nsiabe, ning ka'nsiabe, ’nnum tew makbe, ning kategeibe, a gume ramme leine ze mi dage ning pat ze bambe luage, chize herei ze, anai ne chi kemakbe ge hezuai de ze herei dui lak gu de lei. Kane chi kemakbe du ze sau lu ze Khrista gu ka'nzeibe kibe ge tat kai dibe luage, chi herei ze anai dui lube chang gu lei. Chidaze herei pung anai peî, anai dage mâ ning patbe anai lungning, aize herei pung du ze anui chat mi ze chat ze tinggeu tew ze tei ra hangge kanang de lei. Chize mak ti zai ne anai lung gene mâ ning patbe gu herei ze anai dui lakbe chang gu lei. Mâ ka'nzeibe lungning kaningbe ne pethâu makbe ramme hangge ’ngkam kainambe du chang kau lei. Ka'nzeibe nang dage ning pat mak ti zai ne pethâu makbe ram ne phuiting gai di ze ka'nzeibe bam hangge gai dau de lei. Zai nang kibe ning kie bibi dezai ne kesiabe peu hangge, ane, gut dai rabe ’mpui ga di ze ’ngkam kainam dibe riâ chang di gu lei. Chine mi dage mâ kesiabe ning patbe luage sau lu ze kibe ’nde ’ndaikau mei ze ning lu ze, kibe ne kaipui him chang ra hangge ’nran bam ke lei, dezaine kesiabe peu gu ra hangge pampui ga di gu lei. Changlakbe, daulakbe, kehingbe, tewdaulakbe, siabe, kemakbe, kacheube leine ze anui sautau lu ze, kibe, herei bam lu du yi dai du, ’nra lu du yi dai du, tewneu lu du yi dai du, zai kau wangchang lakbe ne kadau lu du, chize pethâu wang yibe wang dai du lei, Hera ne pampui pei u leibe ze, ning ga lu bam dizai ne, kesiabe peu ne sia pei rabe tew ta di ze, kibe ne dui lu ze, anai ringting ze, milung ge mâ ning pat kaibe gu herei ze dui lume chang gu lei, seube ze, rang ai lei, seiwai lume, luwai lume, ’nteumena rei ge pei ze, Hera ne hingnam gai, ze tew'ntip kaibe pei chang de lau.